Kao što sam i rekao, vrtit će se u krug prepucavanja između bake Praseta i Luksa 27. Ovaj će njemu reći da je jajara, a ovaj njemu da se nađu oči u oči, i tako dalje. Drama se naravno nastavila i sinoć u novom streamu bake Praseta. Sinoć je baka Prase u više navrata komentarisao i ponižavao Luksa. Pričao je o njemu, njegovom ponašanju, licemjerstvu i tako dalje. To je bilo prilično uvredljivo, ali najbrutalnije je nastupio kada je pričao o tome na koji način je iskoristio Uki Ku. Tako da, hajde da poslušamo zajedno. On jedino što je napravio u životu jeste iscrpeo je svakoga s kim se družio, ušao je u vezu sa devojkom samo da bi je koristio za kontent, apsolutno ništa nije radio sem što je nju crpeo, znači klip bez nje ima 12 pregleda, klip sa njom 300.000 i onda je dovodio ljude sa njenog TikToka na njegov Kik da bi mu se produžavao deal i kad je raskinuo, izgubio je deal za kocku, izgubio je deal sve i onda je prosao priču ja ne kockam više jer moj drugar ima problem. Znamo da većina YouTubera ima neku svoju mračnu stranu. Baka je na to sinoć udario oštro i bez ikakve dlake na jeziku. Ja se lično neću miješati jer nikada nisam imao problema ni sa jednim. Vi kao gledaoci prosudite sami ko je zapravo u pravu. Prosudite i vaše mišljenje obavezno napišite u komentarima ispod. Do sljedeće reportaže imate pozdrav od Nedatora. Ćao!